Rugi banget kalau kalian skip karena aku mau kasih tahu resep super enak dari tempe. Super simple. Kali ini aku mau masak tempe, potong aja tempenya kayak gini, terserah kalian. Setelah itu udah aku siapin bumbunya, ini aku ulek, bisa kalian blender juga. Dan ini udah halus. Setelah itu aku mau oseng-oseng bumbunya sampai agak wangi gitu. Lalu aku tambahin airnya bisa sesuaiin sama selera kalian aja. Ini aku airnya gak terlalu banyak. Setelah itu aku kasih kecap buat pemanis gitu guys, biar tambah enak. Ini aku kasih tempenya. Setelah itu aku masukin garam, penyedap rasa dan lainnya. Dan ini tuh udah jadi, dan ini tuh super enak banget. Simple tapi murah. Jangan lupa di